Welcome back to As E Dey Hot on top of the senior brother for the television stations wey dey inside obodo the world, Wazobia TV on top Star Times channel 195. Una know say every week they don turn Christmas from 10 to 11. Sake of say all the topic, oyibo people dey call am burning issues, wey dey affect us for inside our Nigeria, that is, all the topic wey dey comot plenty smoke inside Nigerian politic arrangement, we dey discuss am here as the thing be, so that those wey the matter concern go take the necessary action and move our country forward. As the only television station wey fit kill goat to take use make pepper soup for you, we knack una with three telephone lines, come top am up with one toll-free line. Wetin be toll-free line? You go call, you go talk, the full Nigeria go hear you, but na we go dey pay. I still get my ogbonge August visitor, Oga Sunday Auditor, and from him eyes you go see say him dey vex, him dey talk am the way wey the thing be as e take concern our topic for today, special court for looters. E go work? Oga Sunday, once more, welcome to As E Dey Hot. Thank you. I be ask one question first, say, from your mind, you as person wey be say you don read well well, you don also go out, you don see. No be say corruption na something wey be say, because whether we like am or not, evil go dey for good to fit stay as oga. We get societies for this country wey be say at least 9 in every 10 citizen of that country, if dem hear say person do something wey bad, dem go frown, say, "Ah, this thing na bad thing, make e suffer the punishment." But for our own country, e be like say, oh, I know, e be like say, if something happen, we go talk say, "Ah, so long as say that person na my brother," we go come dey give example say, when your brother chop nko, wetin happen? After all, wetin he chop? After all, wetin he chop? You think say we go ever get society wey be say, even if na only 4 out of 10 Nigerians go look say, "No, this thing dey bad and we must stop am"? Corruption is corruption. Nigeria, as me I see Nigeria, we dey grow. You understand? We go reach that level, and we don dey approach small, small. When e be say, if you see corruption, when e be say, if dem even mention say this person dey corrupt, e be like say you misappropriate money. No be say you steal money or chop money o. You know say misappropriation is different from stealing. It's different from embezzlement. Embezzlement. Strong, strong English. It's different o. Misappropriation be say now say maybe dem give you money. Oga Sunday, abeg, no vex. This place dey very, very far. Oga David dey call us from Taraba. That na Jalingo. Oga David, good morning, sir. Good morning, Ezugo Chukwudi. Good morning, Oga David. Abeg, greet my ogbonge visitor. Our ogbonge good visitor, you welcome o. How today na? Oga Davido, I hala you. Fine o, well done. Abeg, chook mouth for inside this matter. Sorry o, as e be so, I no dey watch am directly, but I know say na time for our contribution. No problem. We know say una love us too much. But wetin we dey discuss today na the one wey be say Oga Presido talk say he go put special court down for people wey chop money so that sharp, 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 dem go enter inside case. E be like say Oga David don comot. But for those wey dey watch, abeg. I dey hear you. Hello. Okay. Hello? The one wey be say Oga Presido talk say we go get special court for people wey be say don chop Nigeria money. But some people dey talk say the court wey we get already, say make dem just give them all the power wey dem need, make dem do their work well well. Abeg, wetin you think? Well, this one wey you talk, I think na that one na be one of those things wey na one way forward, because if they get special court, these people go know say their work no be my profession I dey deal with o. This one na tax wey dem give me say make I serve my people. You understand? So they go wan do the thing with the whole of their heart. But wetin dey give me concern be say out of the people wey our presido don choose so far, we hear say they don fail integrity test. So we no know where be the way forward, you understand? And if dem give this kind of people like this, these people go know say yes, so this one our primary assignment, you understand? So they go do their best. Hello? We dey hear you, Oga David. So they go do their best to ensure that the interest of the masses is not betrayed, you understand? So another thing again wey I wan talk for this our matter, na be say this thing don dey my mind for a very long time, but I say to am, na good time for me to take talk am, since say na corruption issue, na we dey discuss. So, you see, I wan talk be say, we get some people, look at, before we dey talk say other zonal governor, other zonal government, na we dey probe before. But if you look am say the thing don dey go side side, side side, don dey comot from zonal government now. Because in Lagos State, for example, you see say some things wey una discuss two days back, you see say monkey hand dey inside pot of soup, you understand? Oga David, thank you very, very much. I know the angle wey you dey go. Oga David dey try make everything dey clear, say, make we no dey talk say na only one person, say na everybody. And you don already emphasize say Oga Presido, the thing go go round. Make we take Oga Nicholas all the way from Presido na Bauchi. Leveler. Na leveler. Leveler. Oga Nicholas, good morning, sir. Yeah, morning, sir. Oga, I greet you. We dey fine, Oga Nicholas. Well done, sir. Oga Sunday, good morning. Hey, bros, I hear you. I greet you, sir. Yes, sir. You dey talk better thing o. Thank you, thank you. Well done, sir. Well done, sir. Yeah, Oga Buhari do better thing o. You understand? He go give more lawyer job if they open another court. But that one no mean say this court wey we get, say they no go fit do the work o. They fit do the work for sure. Na just to put them on their toes, say, man, una suppose do these people. No be say person go come, after he don chop money finish, you go tell am say make he comot one money, dey wey he go pay on top of the one wey he don chop before. He come comot am for him pocket. You know wetin I dey talk now? We understand. You remember my brother for Edo State now, wey comot, na from Enugu him pay him money o, from inside him pocket. So those kind places, that place suppose dey inside Kirikiri, no be, then he no suppose pay any money. So e get the way monkey hand dey inside the matter, wey be say the guy fit pay that kind money, because he no suppose pay that money, he suppose dey inside Kirikiri. So plenty of them like that, wey be say they dey. But if they wan set up another court now, maybe na to put them on their toes, say, man, this one, so the former one, they no do am well. Very true. Then this one, they go do am real. Oga Nicholas, I like this your suggestion wey you don give, because we been talk about some of the punishment too wey dey follow if people don answer for crime wey dem commit. We go go all the way to Kaduna from Bauchi. Collect this call from Oga Kunle. Oga Kunle, good morning, sir. Good morning, Mr. Uncle Chukwudi. Good morning, Oga Kunle. Our Ogbogbo visitor, good morning. Oga Kunle, good morning, sir. The issue wey una dey talk is very interesting topic. I greet Oga Davido. The issue is that this special court, there is no need for special court. Because you look at it, Nigeria is big enough, that's all now, and we have some intellectual people and some brilliant people, intelligent people in Nigeria that they can handle all this. Judges dey. And again, you know, by introducing a special court, it can even lead to dictatorship. That's all now. You can use the court to do one or two. You understand? So you don't need special courts. And the eyes of people will not be there. Understand? It will be restricted to a certain group of people. Understand now? Which people might not even be trust. They might not even trust your action and everything that is going on in that special court. Understand now? We don't need special court. And again, the issue is that of this corruption, understand, we need to start from, let's say, from the roots, understand now? And again, Mr. President, they have to do something for us, for Nigeria to be convinced. He and his vice, they need to declare the asset. No, Baba no get money to buy for when he do. So let them declare the asset. This is 90 days, understand? Let the public know that, understand now? You understand me? So thank you very much, Oga Kunle. You don make very, very important points. And you sef don talk say make Oga Presido sef show some kind example. But the case about declaration of assets, that one don dey clear already. Because the people wey be say law give them the power to do am, they go check and do everything wey they wan do, come bring am out. They don declare before, but exactly. Na people wey dey in charge, na dem go tell us wetin the thing don be. Like wetin Kunle talk. Oga Kunle talk well o, because na that area me I be wan go before. People go see am as say we don go back to military regime, dictatorship. So I no want anything wey go spoil Baba name. Na true. Because Baba get very clean name. So far for this country, we thank God say we still get that kind person alive and around. Young people wey no like corruption dey o. With them plenty. But the will to fight. To fight. This Baba no get anything at stake. Wetin concern Baba? Na true. If you kill Baba now, wetin he go lose? But God no go make them, God no go make those bad people fit kill am. Nothing go happen to am. Because Baba has started well. Wetin we want now be say this special court of a thing. I no think say, judges dey o, incorruptible judges dey. Even corruptible judges are ready to be incorruptible now, so that Nigeria go move forward. Everybody now, if you see, if you read the body language for Nigeria, you go see say everybody, both newborn and old, everybody dey ready to to suffer. Very true. So that this corrupt, if you check economy now, you go see say money no dey people hand. People are very, very hungry now. Money no dey because nobody don, dem just dey see the direction of the. Very true. Oga Sunday, make I finish no, this, you go finish am. Make we go Owerri. Make Governor Rochas Okorocha no vex say we no take the call. Okay. Oga Chukwudi, good morning, sir. Good morning, Chukwudi, my brother. How you dey? We dey fine, sir. Good evening, my dear brother, our guest. Good morning, Oga Chukwudi. All right. You see, wetin I dey talk for this matter be say, I like as our guest dey analyze am. First of all, there is no need for special court. And because na Baba appoint committee wey go help am search for judges, government don dey enter inside now. Because at the end of the day, he who called the piper will now tell him the tune. Who and who see the integrity test, integrity questions wey dem no pass? We get incorruptible judges wey dey our country here. I think na the best thing na to assign each of these cases to those of those judges wherever they are in the country. It's a state matter. Anywhere the judge dey, carry the case, allocate to am. Instead of now say na special court. And another thing dey be say, our laws are colonial in nature. These laws wey they wan use to dey try these 21st century criminals na obsolete laws. You cannot, you know, these laws were formulated when Nigerians dey steal 1,000, 2,000, 100,000. No be now when they steal billions. And I tell you, the judge no go manufacture punishment wey no dey for the law wey dey give am make e use try the offender. And besides, make government also strengthen the police wey be the prosecuting agency, EFCC. Because if you no bring the evidence very well, the court go now throw it away. Make government chook eye for police, chook eye for EFCC, all those prosecuting agencies, make dem fund them very well so that they go now arrange their evidence. There is a way wey be say if you have evidence before the law, the judge cannot even upturn the justice. It must be according to, because you equip yourself with evidence. Thank you very much. Thank you very much, Oga Chukwudi. You don make very, very important points. I don't know whether we go just quickly take one more call before you go respond to all the things wey Oga Chukwudi talk. But while we dey wait, make the thing connect. I know say as you bring out your biro, you wan begin dey, you wan turn professor on top of this discussion. We dey hear you, Oga Sunday. No, the point wey I dey try to make before be say, if person dey transparent, e no dey hide. True. If sincerity dey, e no dey hide. Since we get most of these our judges, even now, the body language wey dey for Nigeria be say everybody wan suffer so that things go better. Nigeria will be free of corruption. True. I no be APC, I no be PDP. At all, you no dey show. But I bet you for this country, like say na PDP government that time wey we dey, eh? They never get minister till now. Everybody go dey shout. Na true. You see who dey shout for Baba? You see who dey criticize am? Because we are going in the right direction with our ministers. Very true. Everybody is sitting up with our ministers. Although we dey pay for am because money no come dey. The ministers wey go prosecute the plan of the government, wey go make the money come down to the masses, never dey in position. But we no dey cry too much. At all. Oga Obiora, we no dey cry too much. Make we take this call, Oga Sunday from Oga Obiora, wey dey call us all the way from Yola. Oga Obiora, you don take small. Good morning and welcome to As E Dey Hot. Yeah, good morning, Chukwudi. Good morning, Oga Sunday. Good morning to the program As E Dey Hot. Obaino, good morning. Oh. See wetin I wan talk, Chukwudi. You see, wetin special court go need bringing a special code of work or another constitution. Because even if you set a new court without a different constitution, the judges will not use a different constitution to judge those looters. All what we need is sincere and committed judges. Because if we have sincere and committed judges, no matter how, they know how to fast forward the case and to judge the case within the shortest of time. And again, if this, as we are saying, if this corruption fighting will not go round, touch everybody, even if the person is near to Mr. President, let the case touch him. You will see that the whole Nigeria will be happy and continue supporting this administration. But if they insist on maybe pursuing people, and even if they form that court, If they bring some people that, maybe some people that is in APC or APC supporters, other parties will say no, this, this and that. And before you know it, they will mess up all everything. So it's better for them to focus on the present court and they sensitize the judges so that they will perform good and lay the fact before everybody. No exception. Thank you very much. Thank you very much, Oga Obiora from Yola. You don make very, very important point. Oga Obiora don hit the nail on top of the head. And this one dey very, very clear. And na wetin most Nigerians dey demand for. Say make e no be like say, na just say, because all of us, whether we like am or not, just say wetin? All of us agree, whether we like am or not, say people don spoil this country. And no be about political party now, because we don see the way wey be say politicians, e dey very easy for them to cross from one political party to the other political party. So now, if we wan fight corruption, make we fight corruption as corruption wey be say e no get one mama, e no get one papa. As problem wey dey cause issue for this our country, make we pieces am final, final, so that Nigeria go dey. As far as me I dey concerned, me I feel say Baba don hang party for corner. Na governance e dey o. Wey we take do party na over 2 months o, ago wey dem do politics, e don pass o. So now no be, you know, Baba, you know, dey wear jersey of party. Baba dey do governance. No, that's why you see say, you know say Nigeria we sabi criticize. True. Even like say Baba no dey do well, na me I go dey here dey criticize am live. I get my freedom of expression. Na true. Constitution guarantee me that one. Nigeria sabi criticize, but you go see say this government now, criticism no dey much. Because where you wan, you go this side, where you wan, if person clean, you go, that's why dem say leadership by example. If you clean, you go dey bold to dey do things. To dey do anything. To dey do things. Nobody go see anything chook hand put. No blemish. Okay, now, person wey e say, make im wife no do first lady, scrap office of first lady. Wetin you wan see chook hand put? True. And this na areas wey fit put am for trouble. Because if bad people no fit get you directly, dem fit go through your wife, get you, go through your children, get you. In most of im children dey run in farm. E don hand over im farm, give im children. None of them get business for Aso Rock. None at all. Nothing. No special privileges. Nothing. Dem say once work close, everybody don comot for. If you see you around the Aso Villa, you go talk wetin you dey do. If you no get business for there. Abeg, make we take Oga Oke all the way from Calabar. Oga Oke, good morning, sir. Good morning, Mister Chukwudi. Good morning, Oga Oke. Welcome to As E Dey Hot. Thank you, bro. Good morning, Mister Sunday. Welcome to the studio. Oga Oke, thank you very much. All right. Make I contribute small. I no get much to talk. I don dey hear as Mister Sunday dey narrate everything, and the thing dey sweet my belle. Nigeria need to pay money to get more information. That one is number one. Then remember, special court without a special lawyer is useless. That one is number one. Then I think lastly, our president know what to do. Make him just kick, make him just move on with the quick action. He know the whole people. They no need to tell am say, "Baba, na this one, na this one, na this one." He know. But I no know why they still dey delay am. They delay all this thing because this money now, wey you see say wey all these people hold, na the money wey go benefit, wey at least poor people go also benefit, wey they go also use to do better thing and also pay those workers wey I don dey hear some, they are owing them for 8 months, 9 months, you know? So whenever I dey Nigeria, dey hear all those things, my brother, I dey cry inside me. The thing dey hurt me, dey touch me. So, I pray and also asking God to give Baba wisdom to do something, to take us to the promised land. We don dey patient, and I believe we are growing and we'll get there in Jesus' name. Thank you very much, Oga Oke. Oga Oke, after him contribution, he end am with prayer point. But Oga Oke, that cry wey you dey cry, we, all of us, dey experience am because things hard for us for this country, because the bad thing wey some people don do, na im don put us for this situation. But we believe say, as a people, if we join our hand together, support person wey decide say he wan make this country good, the country go good. We too don decide say we go go break. When we go this break, come back, we'll continue our discussion as e dey hot. Hot. Wetin we dey discuss na very important issue as e dey affect our political arrangement today. Special court for looters, that is, special court for people wey don chop this country money, whether e go work or not. We get Oga Sunday Odita, ogbonge investigative journalist, and he dey answer all the questions wey be say I don fire go in direction. Oga Sunday, before we comot, Oga Oke from Calabar talk one thing wey dey very, very important. And you, na you first emphasize that thing from the start. Say, e dey very, very important make we dey pay for information. Information. Because we don see example of people wey be say, dem say dem wan do their work. Dem don go court. Dem don carry everything go. But e go come be like say the evidence no dey. And this na something wey be say we must stop am now. Because whether you like am or not, oh, this person chop money, chop money, chop money. If you go court, no be say you go just use mouth talk am. You go tender evidence. And na wetin dem give judge, judge go do. So make I come come from this angle again. As we dey pay for information, people wey be say wey wan escape from the law too, dem sef, dem dey pay their own. So e come be who go collect the money. EFCC, police, ICPC. If you pay for this information and this other person wey wan escape, wey don chop plenty money, come pay for the one wey pass your own, the information dey useless na. No, I no agree with you. I just dey ask, no be say I talk, I dey ask. One thing about paying for information be say, person wey dey give you information, trust government pass individual. Very true. Important point. Important point. Trust. Anybody wey dey give information, trust government more than individual. That's why for that of police angle, government go need to work on that area, because one thing about police wey everybody know before be say, if you give information to them, dem go tell you who give information. Dem go go leak who. That na because most people recruited into police, most of them no, dem no do background check for them. No special training. Some of them na, no, some of them, dem don dey do badness. Before dem enter. Well, well. Oga, dem come carry dem put. That's why make I make this point now. No, we get Joseph from Ikorodu. Make e no be like say, you know, Ikorodu network, they very. Oga Joseph, good morning, sir. Yeah, good morning, Mister Chukwudi. Good morning, Oga Joseph. Abeg, make your contribution sharp sharp. Good morning, Mister Auditor. Ah, thank you, bro. The issue of the special court wey I dey hear, the way Buhari wan set up. Which criminal law they wan take judge for this special court people wan take judge? Is it not the same law, Nigerian constitution? That one go show say, e go show say President Buhari no get trust on the judicial system wey dey ground. So wetin me I for suggest say Oga Buhari for do be say, e go parley with the people for the National Assembly, make dem amend the criminal law, so that by the time they go try to fight this corruption, e go get the trust for the judicial system, use am take fight. No need for the special court. I also just want to talk to Oga Joseph, thank you very, very much. You don make very, very important contribution. He no ask question. Say, if we get special court, the same laws wey these our courts wey we get now dey use, na you go take operate them. So difference no go dey basically. But you come dey interject, you dey put something say, laws dey. Laws dey. No, laws, you know what? Me, I believe say laws dey o. Laws dey, because na these same laws, na them, na those laws dey put all those past people, criminals wey I mention for you, for trouble now. True. Eh? Laws no mean say dem must give you life imprisonment before you go know say the thing dey work. Before e go pepper you for body. You understand? Ordinary say dem pronounce am sef, even if dem say 6 months imprisonment or 20 million fine, your name don finish be that. Even if you no near prison, your name na wetin oyibo dey call name and shame. That your name don finish. God forbid now, anywhere wey maybe like say my enemy be thief. Eh? Dem prosecute me say I thief Nigeria money, say I'm liable to 3 months imprisonment or 10 million fine. Anywhere wey anybody wey dey answer Auditor Sunday enter, people go begin dey talk say. Even if dem no talk for your face, dem go dey chew. Na that guy. That na Auditor Sunday pikin o. That na that kind thing. You understand? Bad name don dey. And many Nigerians no dey like bad name. Dem dey protect their name. That's why you see say most of these people wey dem don prosecute before, even if dem no smell prison, even if na one day dem smell prison, you dey see dem for public again. At all. Dem dey go low key. Dem dey get boldness to come out for public. No, no, that's Even those failed banks that time, those people wey banks wey Sanusi expose them. Mess up, expose them. You dey see them again? At all. I no wan name names. You dey see them again? I no dey see them o. And before, dem dey like show theirself. Those ones no be court try them. Na court, true. No be court jail them. Some of them, although dem serve their prison sentence for inside hospital. For hospital, we know. But na court, you dey see their face again? At all. Na wetin we dey talk be that. The laws are available. Make Baba get good intention. But maybe this special court of a thing was not well thought out. That's why medium like this, another medium, wey, because me, I hear say Baba dey listen to radio. He dey listen to phone-in programs well well o. We get Baba BBP now, and he get him WhatsApp number. Baba dey listen to phone-in program well well. He dey watch now. And he don tell permanent secretaries, tell everybody, say make dem dey listen to phone-in program. Say na wetin Nigeria wants, he go do. So we dey use this medium now dey tell Baba say make he use the available courts. Even if those judges are corruptible, once dem see say president wey body language be say na no nonsense. No nonsense, dem go sit up. True. No judge want make e dey waste money, the big money, dey spend pounds, dey send im children dey go UK when e fit work for Nigeria. When e be say if e fight these corrupt people, Nigeria go Unilag go good, UNN go good, Unical. Unical go good, Uniport go good, UI. Ife go good. Make we even call LASU make dem no vex. LASU go good. True. DESU go good. Eh? Ambrose Ali University go good. If all these universities good, their medical facilities, medical laboratories, medical laboratories and medical institutions, College of Medicines, the College of Medicines, dey very, very standard. Wetin we dey go abroad go do? Even with upon say these things, corruption still dey. These schools are churning out quality graduates. Quality graduates. For this same Nigeria o. I dey tell you the truth. No be this same Nigeria people like this NNPC boss now, Dr. Ibe Kachiku, bag him first class for UNN. UNN. He still reach Harvard. Go show them. He reach Harvard, tell them say Naija no dey carry last. He bag first class for distinction. Oga Sunday. For Harvard. Oga Sunday. No be Nigerian school he for. So we are blessed. Oga Sunday. We are blessed. We go continue. We go continue. Try. We go continue this talk. As we go continue to dey talk am until those wey the matter concern take the necessary action to move this our country forward, because Thank you. Nigeria na land of milk and honey. God don bless this our country with people wey sabi well well, people wey get good mind, but we get bad people wey be say e be like say dem wan make this country turn upside down, but their plan no go work. Oga Sunday, thank you very much. Say at short notice, you still carry waka enter inside our studio to discuss this important topic wey we discuss. So I go shake your hand, make e no be like say we dey quarrel. And I go like make you promise Nigeria say you go come back again if we call you to discuss very important issue. I go always come back. I be journalist na my work. So our people wey dey for house, we dey talk say Nigeria na our country, e no go spoil. Make all of us join our hand together to move our country forward. Until we come back again tomorrow with another topic wey dey comot plenty smoke. Una bye bye. As e dey hot. If una know say una just enjoy the video, they wanna just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.